Nah itu dia bunyi. Nah itu posisinya pasti pulinya macet Pak. Oh iya Mas, dia baru beli second. Begitu dicek, pulinya dilas. Ya mungkin karena sudah aus duluan, sehingga daripada ganti dipikir dilas. Harganya Tapi berapa sih Mas? Kok mahal ya? enggak sih. Kalau yang kemarin kita dapat itu kan yang genuine itu harusnya kan 1,3 juta. Berapa? 1,3. Oke. Nah kemarin kita dapat yang Jerman itu 1 jutaan. Selisihnya sih sedikit sama yang ori, cuman barangnya sih ya mirip-mirip OM.